Hello dolok, jotono no haino hai phai kaham ani channel o. Hwnkhe onek dini pore tei haino hai video khaiphikha. Hwnkhe omo se swkang je video bo norok je comment rimani omo bo ang reply rinai. Hwnkhe norokno ang tini omo sanai je Fauji o bwswk hamjak, bwswk borok Fauji hamjak, au saimano tamni hwnkha hinkhe nokni comment nugwi bo ang saimankha eba tini ang Fauji no hamjaknairokni kokno bo ang sai khwnari bono. Apore nokno comment bo reply rinai do. Khwnadi je Fauji hamjaknai, jeswk phano nokni, jeswk phano gwnangni bwsa wngtho, jeswk phano goribni bwsa wngtho, jeswk phano pora manai wngtho, jeswk phano talent wngtho, hamjaknai borok hano hamjago Fauji no hai se. Omo kaisa norok bisas ma khainai ani kokno. Eba norok nai naidi Fauji hamjaknairokno. Kwbangma no nini dol wngdi, jesa phano wngdi, jesa phano wngdi. Kwbangma borokno Fauji hamjaknai le hai se hamjago. Hwnkhe baksa bo chwraini simi dream tongo je bo Fauji khainani, tei kunu khaina hinya bo. Jesa phano pora mantho, jesa phano jesa phangtho, bo Fauji no hamjago. Khe ba baksa bo tongo, pora o interest kwrwi Fauji wngna muchungo. Hera na. Omo janja ja, janja aim, janja life, janja isa hera. Hwnkhe tini ang nokno sana SSGD 2026 ni slot booking. Khwnadi omo puila o allow tongmani do, mane allow ya nwng khaimano. Mane nwng date rok change khaimano, nwng buphuru exam rinai. Ha, hwnkhe omo tabuk khai cancel hinwi rijago ta. Haiphano SSC ni kunu buphuru rule change wng thang, buphuru tamo wng thang, kebo kunu saimaya hai se. Omoni bagwi tabuk jora khai wngya. Hwnkhe ang kha khaio nokni slot booking kunu khai nangya, tamni hwnkhe norok mane exam sirna hwnkha hinkhe norok nokni jaga o no kwlai hinwi kha khaio this time o janja state o no. Hwnkhe kwlai hwnkhe aboni pore borok naiyano eba borok try khaiyano tamo khaiman. So aboni bagwi norok tension nadi, nokni target tamo norok preparation nadi, preparation khaidi. Hwnkhe tini hwnkha hinkhe tei kaisa nokno ang tabuk hwnkhe ani comment o thanai, je o swkangni comment o tamo tamo reply rikha nokno ang phunuknai do. Je o comment o tamo tamo rikha ta. Puila o thangnai, je baksa baksa bo sao oro Tokyo Debbarma, bo bo Indian Army no, bono hambai, nwng kaisa Indian Army tei ano subscribe tei ani video naima bagwi belai belai khe hambai, belai kheno hambai nono. Tak, tei masa Nirmal Tripurasa, bini bagwi ang reply rinai, tang comment rok bagwi reply rinai, comment thangwi reply rimaya ang thango ang, amoni bagwi mungni video o no ang reply rinai. Depression, self doubt, haksao. Year ni GD result mar wngkha ani khe. Bo maybe bini Debbarma ya, mane chini Tiprasa hai phano ang bini kok buji maya, but ang bujikha bini mark kisa kom wngkha na, bai bo maya phano wngkha na. Hwnkhe tei kaisa hwnkha khe Boronjoy Tripura, mwnai bo to ano agini simi no follow khai tongo, but bini comment o bo ang tini nokno sai khwna riwana. Comment o yang net bo slow bla, hwnkhe kainwi kainwi net onek slow. Dara kaham kokno ani problem khe ang, hai se 12 ni board exam choli tongo, omoni bagwi. Nini exam ni board bo choli tongo. SSGD je aswk porna nangya je nwng, board ni exam no yakarwi momang porna aswk ya do. Bono nwng dino 1 ghonta ni time ridi, sure, nwng sure sak, mane aswk tab ya, nwng sure pass khai mano. Tei hwnkhe muchungnai borok hai nwngo. Hwnkhe omo tension, omo tension nadi, kisa kisa pori di, nini board ni exam no focus khai di. Isaac Debbarma, right dara cherai ni simi dream tongmani Indian Army ko. Hai kono kha baksa borok kwbangma no cherai ni simi Indian Army dream tongo borok. Obo wngnai borok nai di, cherai ni simi hamjaknai hwnkha khe borok ang bo cherai ni simi Indian Army eba Fauji omono hamjago ang bo wngkha hai se. Love you dada ko, hambai. Joseph Tripura, sir ano bo apply khai ridi nang. Khwnadi, jodi se apply khai rwna hwnkhe ang bai kwrwng di, khai rinai kunu wngya. Nokni bagwi apply khaina bwswk thanai 100, 200 thangna khai rinai. Ang khai rinai jodi nwng soise kaham khe muchungwi kaham khe pori kha hwnkhe sure. TPS short, deep short update channel dara nono support rio, hambai hambai mwnai. Roman Debbarma, dara ang le taklai se first time rimani bahai jani no. First time, second time, last time hinwi kwrwi. Nervous tang di. Je nwng mama omo bai omono ridi kaham khe. Kuno nervous tang di, buini kok bai nervous tang di. Sir, 52 mark SAP o tongnai sir, please reply. Mole tamni bagwi saka ang saimaliya. Sorry. Jodi saimankhe ang reply nai nono comment o. Dara SSD admit card kok ya ni sadi tamo kok ya admit. Khade admit card tangwi kok ya, admit card hwnkhe nokni 15-20 din swkang admit card koknai. March o exam wngwi mano, March ni last o phano wngwi mano. March o wngya mane April ni first week o jesa mangnai. Tangkhe bwskango tamni hwnkha khe election bo wngwi tongo, he da? Amoni bagwi bo lewi wng phano wngwi mano. Hwnkhe nokni bagwi chao, norok poriwi norok preparation nai mano. Jeswk lesak amswk se chao ani bagwi khe. Mane nokni bagwi bo ta. Sir, ang le teibo tension wngwi tongkha, job khaida mano hinwi. Khaimano, khaimano, Ritima ta uansukdi. Aichuk Debbarma, sir, tubudi dara nini vlog o. Aichuk Debbarma sab jani wngkha saimanya, sir Donald no tubudi ani vlog o. Vlog khaikha hwnkhe tunai, ani family se hwnkhe, ani dara se hwnkhe tunai. Dara 2025 se belai kosto wngnai na. Kosto wngya. Nini focus tamo porinani. Kono kosto no ta kiridi, focus khaidi, poridi. Kono ta kiridi. Dara Agniveer video tubudi. Agniveer hwnkhe ang khaijakya ta, mane ani saka omoni ang knowledge kwrwi, omo khaina muchungya. Mane khaina muchungya, ang khaijakya ta. Ang most misi video khub kom khaijago, norok nugwi mano. Dara teibo kaham kok reply khaidi. Sure, sure reply rwnai. Ang le Simon Molso, ang le chwrai ni simi no fauji wngna muchungo dara, taklai first time SSG di. Sure wngnai ta wana de norok. Oi ko bo saka dara Philips Tripura, dara SSG ni exam le boro wngna phaino dada. This time o to jotono sajak je Ganja Street o no SSG exam wngna hwnwi. Nailaigwna ta, admit card kokya kho, bahai wngno. Kok kwrwi, norok nwng tension ta nadi, norok nongni tension porinani, poridi kaham khe try khaidi. Ang sai tongo, sure, norok 70, 80 rok target khaidi ta, je 60 o phano kwchanai jat, kaham khe poridi. Sriti Debbarma, love you dada, belai bwkha o nangwi. Thank you, hambai mwnai, hambai. Gai ko, oro Hambai Debbarma tei sajak kha. SSG ni exam buphuru wngnai, slot booking, tamo baksa sao khaina nangya. Thikno khaina nangya. Norok slot booking tamo hwnwi omo bo YouTube o naina di, omo pura kaham khe buji rijak. Asa tension ta nadi. Hwnkhe tini ni nong je comment aswkno reply rikha. Hwnkhe norok ano tei support rima tongwi belai khe hambai. Haino hai ang bwskango bo nongni bagwi tei video khainai chikon bikon. Tini ni video aswkno hambai. Hwnkhe ang jodi sino norok ano vlog bo khaidi hinwi sao, vlog o bo khainai. Ang tabuk chuti rok thangkha hwnkhe nongno phunuknai ani vlog o. So norok support khai tongkha hwnkhe se ang vlog o bo khainai. Hwnkhe tamni hwnkhe ani je civil dress bai video khaikha hwnkhe eba vlog khaikha hwnkhe views kom phaio, ono bai ang khaina muchungya, lachio. Hai bana plus subscriber le kwbangma tongo, yang views thangya hwnkhe lachi ble, hera. Ang nong support nango, support khaidi, hwnkhe nongni bagwi bwskango ani family twi bo ang vlog khainai, haise. Hambai.